Rein , miks sa nii mossis oled ? ma ei tea , Rainer , miks ma olen siin praegu , miks sa kutsusid mind siia ? sa peaks ekstra rõõmus olema , sest et ma kutsusin sind mängima Diablo 3 . sa oled ju suur Diablo fänn ja ise mossitad . ma pidin Reinu sisuliselt väänama , et saada teda siia seda videot tegema . Rein , Diablo 3 tuli lõpuks välja Switchi peale ja ma lihtsalt tahtsin sinuga koos mängida . ma ei näe mitte midagi , mis seal on , nii väike . see ei ole oluline , selle saab ühendada ka televiisorisse , aga mõtle , sul ei ole midagi muud vaja , sul on vaja ainult Switchi kontrolli , näed , võta sealt see pult nüüd . ma sain roosane kõik . ja me saame seda kahekesti mängida ja mängime natuke . ja ma tahtsin seda spetsiaalselt teha siin selles keskkonnas , mille jaoks on mõeldud , see ongi mõeldud kaasaskandmiseks  see on mõeldud reisil mängimiseks , see on mõeldud voodis või diivanil vedeledes mängimist , ma saaks nagu põhimõtteliselt niimoodi olla ja siis mängida Diablot . Rein . jaa , aga miks sa peaksid tahtma mängida Diablo 3 ? see on muidugi hea küsimus , et mina olen Diablo 3 mänginud nüüd kaks korda konsooli versioonides , eks ole , meil on täitsa video olemas , vaadake sealt alt kirjeldusest ja kuidas me mängime siis seda . see oli väga kaua aega tagasi , kui me mängisime konsooli peal . Siis kui tuli välja vist Xbox . mis see oli , Xbox 360 ? see oli 360 või oli see One'i peal juba ? ma arvan , et see oli 360 , aga pead ei anna . jah , et sellest on nüüd aega läinud , eks ole , onju , aga siin on pakis kogutud kokku kõik need lisad . Lähme sinna paremale ja siis siin on nüüd 5 peatükki , kõik need on mängitavad , siis on kõik need seasonid , kõik need asjad on sees . Seasonid töötavad ainult siis , kui sa online'is oled . ja põhimõtteliselt ongi nagu kogu see pakk . aga ma pean ütlema , et mulle meeldib see , ma olen mänginud see , noh küll . mis level sa oled ? ma olen mingi level 40 . oota , kas praegu just see , et sa läksid varsamu kaugemale ja siis mind teleporteeriti järgi ? Tundub küll , jah . okei okay. , ja mida sa mängid , story't või ? ma mängin story't lihtsalt . mitte keegi . no mis vahet seal Diablo 3-st seal , esiteks sa ei peaks üldse aastal 2018 enam mängima Diablo 3-e . miks ? sest see on ikkagi , ütleme , ta ei ole nii super hästi säilinud , ta on ikkagi mingi oma aja mäng mm. . Ja teiseks , mitte keegi ei mängi story mode'i , sa mängid seda adventure mode'i või . no aga ma läksin sinna adventure run'e või mida iganes . aga ma läksin sinna ja see on täpselt seesama story mode ju , mida sa saad skip ida , sa saad lihtsalt raskemaid leveleid valida ja ongi kogu lugu , nii et . aga ma saan sinna minna ka oma selle karakteriga , millega ma siis story'st lähen ja kõik on nagu okei okay. . Et ma ei saa su sellest hädast aru . ma ei tea , ma ei ole väga kaua ise Diablo 3 mänginud , aga no seda ma võin sulle öelda , et noh . tegelikult me peaks minema mitte keegi ei mängi seda . minimap näitab , et me peaks minema sinna tagasi , kust me tulime . Aga nii palju , kui ma olen mänginud , siis mulle meeldib , aga üks asi , millest ma tahtsin sinuga siin rääkida . on see , et mina ei saa aru , miks inimesed nii närvis on selle mobiiliversiooni peale . sest et kõik , mis mina olen mänginud , on sisuliselt , see on klikker nagu selles mõttes , et sa lihtsalt vajutad asju , noh , hoiad siin nuppu all , nagu mul on äge necromancer tegelane , kes on nüüd päris võimas tegelikult juba . kuigi ma mängin mingi päris kõrge raskusastme peal , ma võtsin selle eelviimase sellest , mis üldse võtta sai praegu , kui sa mängu alustad . ma saan aru , et siin muidugi tekib mingi 15 raskusastet mingites situatsioonides , onju . ma ei tea , see on patch idega nii palju muutunud , et ma ei oska seda . Vot üks asi , mida ma muidugi kahtlustan , on see , et siin on see Warcrafti värk , et nende patch idega ja lisadega ta on läinud aeg kõvasti lihtsamaks või vähemalt see mängu algus , et sa jõuaks kiiremini . Patch'id on ikka endgame'ile nagu orienteeritud . et aga mis ma veel tahtsin öelda , et puht tehniliselt on see tegelikult väga muljetavaldav , et nad vist küll kõiki asju pole sisse pannud , mis nendes uutes versioonides on ja noh , mingisugused uuendused graafiliselt , aga ta jookseb tegelikult väga hästi handheld'is ja ta , noh , kuidas me praegu mängime , no siit on veits raske on aru saada , et tegelikult peaks niimoodi mängima , et neid asju lugeda ja siit mingit selgust saada . ma ei näe absoluutselt mitte midagi . hull mäsu ka toimub tegelikult korraga ikka . võib-olla olen surnud juba ammu . ei ole , sa oled mu kõrval . Mingi roheline asi näitab mu elusid ja mu elud on madalad , ma peaks põgenema .
mis potionit võtma, midagi on potion? Selle triggerga. Ja seda saab ühendada muidugi ka telekaga, et telekas mängida. Aga võt siis juba läheb. Ma sorin ära. Oota, kus ma saan siin tellu äratada? Või ma pean? Peab saama midagi just. Mul on selline skill, mille peale need laibad kõik plahvatavad ja teevad tämmi. Sa mängid Necromanceri? Jah. Ma parem ei saanud sest aru. See Necromancer oli kohe olemas või see pidi terapia? Ei, kõik oli kohe olemas. PC peal vist Necromancer ikka on veel mingi selle DLC taga nagu. Aga siin ongi, DLC'd on kõik nagu siin sees. Aga ma olen elus või? Jah, nüüd oled vist. See nii-öelda encounter sai läbi. See Necromanceri DLC oli nagu see viimane tõestus sellele, et seda mängu põhimõtteliselt ei arendata, et seda võib-olla mingi kaugelt sisse vastatud tiim võib-olla teeb mingit lisa sellele, aga see mäng on põhimõtteliselt ammu surnud. No nii ja naa, nad ikkagi selle andsid välja. Aga ongi, et kaasas kandmiseks on super versioon tegelikult. Seda on bussis hea mängida, see kontroll töötab tegelikult päris hästi. Isegi minu mõelest ei ole kõige hullem mängida niimoodi selle väikse puldiga, kuigi ma seda enne eriti teinud ei ole. Seda saab mängida 4 switchiga koos ühes ruumis. Lannis või? Nagu lannis põhimõtteliselt, jah. Et kõik need võimalused on sees olemas. Ja see, ma olin pikal lennureisil. Ja see oli nagu väga abiks. Ainult, et see sööb akut muidugi, nagu poleks homsed, et äkki 2 tundi peab, ma arvan, Diablo mängimist vastuse. Et ühesõnaga, ma tahtsin sulle seda näidata, sa alati teed mind maha, kui ma räägin sulle sellest, et ma seda mängin. Ja praegune olukord ei muuda mitte midagi. See on lihtsalt hea klikker, see on täiesti selline mindless, kuulad podcasti ja siis vajutad nuppe, ignoreerid täiesti, mis seal stooris toimub. Podcast ajal palju paremaid mänge, mida... No ma ei tea. Mängid Don't Starve või midagi mõtekad. See ei ole, see peab liiga palju mõtlema, siin ei pea üldse mõtlema, et sellepärast ongi, et... Kui sa ei tea üldse midagi mõelda, siis sa ei peakski mängima podcasti ajal. Tee kükke. Ei, siis ma saan mõelda podcasti peale. Et ma arvan, et see mobiilimäng võib täitsa toimida. Et arvestades, et Diablo siis just ongi põhimõtteliselt mobiilimäng. Väga fancy mobiilimäng. Mobiilimäng ei ole muidugi ka päris sama, et selles mõttes ta on... Mobiilimängu, kui sa pead swipima ja värki, siis see peaks ikkagi täiesti teistmoodi üles ehitanud olema. No eks ta ilmselt ongi, klikid. Ma ei tea, mul on null usku sellesse. Üldse, ma arvan, et osa sellest kogu Diablo mobiilimängu draamast oligi see, et selleks, et see Diablo seeria, Diablo 1 ja 2 on nii palju hardcore fänne veel siia maani, sest need olid ikkagi väga head mängud. Ja ma arvan, et selleks, et see nagu legacy saaks jätkuda, see pään, mis sellel mängul on, see peaks mingi täiesti teise see suunda minema kui Diablo 3 või et see Diablo 3 just üritas minna siukeses nunnus rõõmsus lõupolu mingisse asja veidikene, kuhu ta ei tohiks minna. Ja selle mobiilimängu väljakuulutused oli täpselt see, et me oleme sinna samasse suunda, aga veel kaugemale. Ei. Ma ei tea. Aga Rein, vähemalt mina võin öelda, et see konkreetne versioon sellest mängust on nii hea, kui see mäng olla saab. See on hea port mängust, mida enam tänapäeval ei ole vaja mängida. Ma ei tea. Mul on hea meel. Mul on hea meel. Vähemalt ma sain sulle selle ära näidata, mul on nüüd süda rahul. Mängime natuke veel ja siis kohtume juba järgmises videos. Ma ei tea. Aga siis mängime midagi tõesti parem. Tšau! Rein sureb.